Salsa nwng ma uansukgano ano, ang nini bagwi tamono khaiya tongkha. Nwng je khaidi hinkhe abono khaio. Aswk khe ang tongwi se, tobo se nini bwkhao ani bagwi jolima kupulung. Tobo se nini mokolo ani bagwi naislema kupulung. Ang nono hamjakma hai khe nono kebo hade hamjakno? Nwng ano yakar thangphuru nini yakung romwi poito kwlaiwi khulumkha. Mokolni muktwino hao khiklai poito nono sakha. Tobo nwng ano uphilwi phano naisiklang ya. Salsa nwng ma uansukgano, nini kwpalo bo sok phaiyano, ano khaitwino nwngbo khaijaknai. Ani bwkhano kosto khaima hai kheno nwngbo kosto manai. Ani mokolni muktwi kwlaima hai kheno nini bo kwlainai. Ang thwimaya, chaimaya, tongwi sukmaya hai kheno nwngbo salsa wngnai. Aphuru se nwng ma uansukgano, tamni bagwi borokni bwkha dukhu kosto nang. Aphuru o ang o kok samani nwng muitu manai. Aphuru nwng ma uansuknai.